Tipelok kenegde kejingkren jong Wipen Raghuvanshi upara jong Raja Raghuvanshi. Pejhang ne kumno ba ukurpat ya ke Sarkar Meghalaya bat kumno uyethu chprang Raja bat kasanam Raghuvanshi. Tipelok kumbang yoi dangsien ba uni ubriu ulong we na kita kinong kentho ya kipulit jong ke Meghalaya. Berhujuru ya kibriu jong ke Meghalaya. Nalor baki pulit ke Meghalaya kiralap ya ke jingsisha baka Sonam Raghuvanshi kedai ka nong penyap ya utengah jangka utade Raja Raghuvanshi Qatar une ubriu umwet ya ke jingsisha de kun tho bet ya kipulit jong ke Meghalaya. Andre une ubriu mentau la pendam ya lade ba lokat patru ya kipulit jong ke Meghalaya ba kumba kila don rengkat na do basdang banwat ya Raja Raghuvanshi ba de ka Sonam Raghuvanshi kumta kane ka senru kane ka poru ba kindai ban don rengkat ban penyo iki ya la ka jong ka hok ka jongki pat pen pasi ya ka Sonam Raghuvanshi. इसमें सोनम को जो है सोनम इसमें इन्वॉल्व पूरी तरीके से है कभी तो सोनम को भी मैं चाहता हूँ मेघालय सरकार के थ्रू तो इसमें जितनी हमारी हेल्प उनने ढूंढने में करी है सोनम को और राजा को ढूंढने में करी है उसी प्रकार से सोनम को फांसी देने में भी हमारी हेल्प कीजिए।